baku mandang hari raya di rantau orang ibu hati si dagang malam kabayang kampung nanjo halaman aye mato jatuh malina denai marantau maoy aro kasana kiro nyori sajo kapanjangan dinan rami darah solangan idui di rantau inilah surang indah ado tambe batenggang mangkonyo kalah jalan pulang one dun sana nan pulang bersama bawalah pasan karena mundomo minta karila syarat doamku kabake ayah cuman kandung denalah lare desesoto orang kampung dari mola salam rindu yo dari jauh lai umur yo samo panjang untuang ke isu kita bertemu minal aidin wafa izin maafkan Allah lahir jobati panjangan dinan rami darah solangan hidup di rantau inilah surang indah ado tampe batenggang mangkonyo kalah jalan pulang onde dun sana nan pulang bersama bawa pasan karena mundomo minta kanilah syarat doamku kabake ayah cuman dekan luku denalah lare deseso untuk orang kampung dari mola salam rindu yo dari jauh
makin larut. Menerima kabar nan urang sampaikan, mande di kampung tabar yang sakit maimbau denai siang jo malam. Dehi dui den bansai di parantauan, dan cuba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam, bukannya membaik